Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, la yastawiyal ladzina minkum wal ladzina ya'malun wal ladzina ya'lamun. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan hidayah dan inayah Allah, akhirnya kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, niat menuntut ilmu agama, suruhan Allah, suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita alhamdulillah bisa bersilaturahmi, tentunya dalam keadaan dan cuaca yang segar dan sejuk di malam hari ini, alhamdulillah. Faqala musannif rahimahullah ila an qal, pada halaman 48. Jadi ini kitab masalah fikih dan masalah ibadah aja. Jadi kada banyak pembahasannya di sini. Karena nang kita perlukan dalam kehidupan kita itu ya masalah ibadah. Nang kaya apa ibadah kita, nang kaya apa syaratnya, nang kaya apa rukunnya, nang kaya apa cara pelaksanaannya. Nah, itu nang penting nang di dalam majelis ilmu atau nang itu nang penting. Bahkan sesuatu yang wajib kita ketahui. Karena bila kita beribadah, ibadah kita itu tanpa didasari dengan ilmu, maka pasti ditolak oleh Allah, kada harapan diterima. Kenapa? Karena wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Jadi dasarnya kita beribadah itu adalah ilmu agama. Nah, itu ilmu agama. Jadi harus tahu, imbah tahu hanyar kita praktekakan. Jadi halaman 48. Nah, syarat-syarat salat jamak kasar. Hendaknya perjalanan yang ditempuh berjarak marhalataini kira-kira 84 kilometer. Atau perjalan kaki 2 hari 2 malam pulang pergi. Nah, itu kira-kiranya mun urang bahari. Kira-kira amun kita bejalan batis itu seharian ke sana, seharian ke sini pulang. Artinya 2 hari 2 malam lah intinya. Itu sudah ditambah lawan istirahat. Kadang kita singgah di jalan waktu sembahyang, istirahat kan ngambil satumat, itu lanjut pulang perjalanan. Lanjut pulang perjalanan itu amun urang bahari kira-kiranya marhalataini, dua marhalah itu adalah 2 hari 2 malam bilang bulik bejalan. Nah, nang kaya haul guru nih, parak lagi banyak urang bejalan. Ujarnya benazar, bila hajatku kabul, aku akan hadir haul guru bejalan batis. Padahal taksi banyak ai. Cuma inya benazar. Nah, maka inya bejalan batis. Ada nang jauh, ada nang parak kan. Mun mulai Tembela sini parak aja lah Sempol kan. Ibarat jam 7 tulak, ya paling jam 10 kena sampai Martapura ta. Nah, parak aja kan, kada jauh. Artinya kisaran nang 3 jam aja mun bejalan kira-kira ta. Apalagi ditambahnya lawan lari. Apalagi imbah subuh tulaknya, pakai baju kaos pulang, pakai baju training, lari paginya sampai ke Sempol. Nah, hadir haul aja. Laju lari pagi. Nah, itu bisa jua tong itu tuh kan. Sudah dimati ya. Tuh dimati, diketek. Nah, saya kada mau lah. Soreng berarti. Inya mic nih pian nang kaya bebinian di madu jua sepalih. Kenapa? Bila ditatayakan tuh daur inya. Nah, itu. Iya nang kaya ini mendangong. Bini tuha nyatanya nang mendangong nang itu. Aja bini anum pian anu abahnya ya kada usah mendangarakan bini tuha. Ulun parhatiakan ja ulun bini pian jua aja. Nah, bisa tuh. Nah, jadi mic ini kada kawa tatatai. Nang kaya bebinian di madu tuh. Nah, madunya madu putih, kada madu kululut. Kira-kira aja pang leh. Nah, ini masalah sembahyang kasar. Jadi sembahyang kasar ini amun urang kada pernah bingung. Napa tuh ja dua, maka juhur ampat. Nah, makanya di sini ada ilmunya, ada perintahnya daripada Allah, ada tata caranya daripada Rasulullah, kan dijelaskan sidin. Atau perjalan kaki 2 hari 2 malam pulang pergi, dan perjalanannya mubah. Syaratnya perjalanan mubah itu tidak ada niat berbuat maksiat di perjalanan atau di tempat yang dituju. Misalnya, bubuhan Tambela tuju ka Rantau misalnya, handak bejualan sabu di sana, nah tu kada boleh mangkasar. Handak bejual sabu, artinya sabu ni kan dilarang agama, sesuatu nang menghilangkan akal. Makanya orang menyabu tu, pian ujar ulun kada bisa jua pang. Itu nang kaya masuk surga inya nang itu, menyabu nang itu. Jadi bila mahiut ngitu, bila mahiut, wah, rasa tarabang tu pang. Ujar jua, kada handak jua pang mencobai. Model asik tu inya menyabu tu, nah, asik menyabu itu inya. Nah, itu bisa tu orang itu. Ada bubuhan kananakan nang kada tapian pintar, ya melempok ja, tahu jua kayapa melempok tuh. Melempok, nah, kayapa kada mendangar aja, cuma kada tahu melempok, lempok ya, napa nang dianu tuh. Kada paham jua. Baik kada usah tahu aja, kada apa-apa jua ya lah. Kada jadi baras jua. Nah, itu intinya. Jadi kita nih cari nang ibadah-ibadah aja, nang bagus-bagus aja. Nah, ada wayahnya begawi, begawi, ada wayahnya nuntut ilmu, nuntut ilmu, ada wayahnya beramian, beramian kita, ada wayahnya silaturahmi, silaturahmi. Jadi ada waktu masing-masing. Nah, nang kaya malam Ahad nih kan kita adakan majelis pengajian. Nah, ini waktu kita sudah, waktu majelis, waktu pengajian, waktu nuntut ilmu, waktu sangu gasan dikubur di akhirat. Nah, ini waktu kita. Kaina bila dikubur kita putik kena hasilnya. Ini nang kaya mangga di muka ni nah bebuahan kalau sudah. Nah, itu siapa nang menanam bahari? Nang menanam bahari nang itu bisa meninggal. Ya kah, Pak Nang Udin, hidup aja kah orangnya menanam mangga gini. Iya kah lah, amun nang kai-kai bahari, ya aku tanam ja. Aku kada sawat memakan kaina, mungkin anak cucuku. Nah, itu orang bahari itu. Nang kaya durian-durian di belakang nih, banyak nang menanam tuh meninggalan tuh orangnya. Kenapa? Nang dipikirakan sidin anak cucu. Han baiknya orang bahari. Makanya bila memakan tuh kan, Al-Fatihah ila ruhi kai ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Nah, dapat pahalanya. Ya nang di orang tuh rajin bila musim buah tuh ada nang berdoa selamat kah. Nah, berdoa selamat artinya membaca Al-Fatihah barang kirimakan gasan nang padatuan bahari nang menanam gitu. Nah, bagus nang itu kan. Jadi makan duriannya tuh kada miring sebelah kepala, karena sudah ditawasuliakan sudah. Nah, itu tah kisahnya ya lah. Tanda terima kasih lawan nang orang bahari, orang bahari. Ada guru di Sungai Elang tuh pian kawan ulun jua. Ulun ni Bib ai inya kada ada pang bisi pohon durian, pohon tiwadak kada bisi. Cuman alahan pada bisi inya model kawa bejual nang itu. Kenapa guru jar urang? Napa Bib ai saban kalian orang handak doa selamat bakiau ulun jar. Kena rumah sebelahnya bakiau ulun pulang nang beputik buah nah. Jadi ulun disanguinya aja. Buah disanguinya, amplop disanguinya, iwak disanguinya jua nang labihan makan beselamatan tadi. Bah dobol ngitu guru ai jar urang. Nah, padahal ada bisi sidin. Nah, itu pang keberkatan ilmu ya kalo, keberkatan ilmu. Nang kaya Madinah tuh pian. Madinah tuh bahari biasa aja. Sebelum Nabi hijrah ke sana tuh kadada haraganya Madinah gitu. Madinah tuh nah kadada haraganya sebelum Nabi pindah ke sana. Imbah Nabi disuruh oleh Allah Ta'ala pindah ke sana, wahai Rasulullah, pian baalih pada Makkah. Karena di Makkah ini banyak orang nang menyakiti pian, mencelakai pian, mengganggu pian. Walaupun itu pihak kula pian jua, baalih pian wahai Rasulullah. Ka mana baalih? Ka Madinah. Kenapa di Madinah? Di situ banyak orang nang katuju lawan pian, nang cinta lawan pian, nang menyayangi pian, nang membantu pian. Baalih pian ke sana. Nyaman pian menyebarakan ilmu di sana. Lalu Rasulullah baalih. Imbah baalih ke sana, lalu Madinah ning itu jadi larang tanahnya sampai hari ini. Tambahnya sidin bepatak. Sama di Sekumpul. Di Sekumpul ning itu mula-mula asalnya hutan Karamunting aja. Nah, Paman Aboy tahun berapa Darussalam? 95. Nah, 95. 95 tuh masih banyak hutan-hutannya. Amun 85, kadada lagi guru Sekumpul di situ. Gunung masih bukit, bukit nang hutan mang, jalan kadada, apa kadada, kadada haraganya tanah di situ. Jadi Guru Sekumpul tuh, bubuhan Sekumpul tuh nukar-nukar tanah di sana tuh kadada haraganya bahari. Kenapa? Karena hutan, perumahan kadada lagi. Imbah urang alim betajak ka situ, pindah hijrah dari keraton. Keraton nang ini kenapa dingaran keraton? Karena kerajaan Banjar tuh di situ tempatnya bahari. Istana kerajaan Banjar tuh nah. Di situ bahari, di keraton. Nah, sampai akhirnya guru nang itu pindah ke Sekumpul. Pindah ke Sekumpul, ya nang membangun majelis sidin, membangun pengajian, membangun jikiran. Nang akhirnya di Sekumpul ngitu tanah paling larang di Martapura. Jalan Ahmad Yani tu kalah pian, muka Pasar Betuah tu kalah. Nah, itu Sekumpul. Handak menyusu tu pinanya. Jangan dibukakan di sini. Kakanakan ini bila menangis bari gulaan aja inya. Tapi bisa jua mengantuknya lah, mengantuk bisa jua. Mengantuk lah, kada menyandang. Inya urang kada berdosa kan. Anak ulun tadi rumah pian bilanya kada, bila pina mecal gitu bari gulaan ranai. Tapi bilanya masih kada ranai, doti ha, berarti nya ngantuk tuh handak guring. Nah, itu tuh, itu kenanakan urang kada berdosa tuh nggak itu. Urang surga, bahasanya kan anak ini kan urang surga kan, kadada hisab baginya itu urang surga tuh. Mudahan kita jadi urang surga berataan. Ya, kisah di Sekumpul tadi. Wayah ini pian nang di pinggir jalan tuh nah, 10 juta semeter kadada nang menjual urang, larang banar. Mun di sini dapat berapa borongan 10 juta nang itu ya kalo. 10 juta semeter ini bahari. 10 juta tuh 5 tahun nang silam, wahini bisa 15 jutaan semeternya. Kadada nang menjual urang di Sekumpul tuh karena tanah paling dipaporitakan urang. Jadi tanah-tanah di Martapura nih itu jadi larang itu haraganya karena pengaruh Sekumpul, pengaruh haul Guru Sekumpul. Manusia berjutaan sehingga banyak urang-urang luar nang itu wani menukari larang. Nah, itu tuh. Ibarat menjebak tanah bahari itu kena banar daerah situ tuh. Kisahnya nih, karena keberkatan urang alim, keberkatan ilmu, majelis ilmu, hai, baharaga, diharagai Tuhan, diharagai Tuhan jadinya. Nah, dan mengetahui bolehnya diqasar. Jadi orang nang melakukan perjalanan jauh tadi kisahnya, inya boleh sudah sumbahyang juhur lawan asar digabung menjadi dua rakaat, dua rakaat. Jadi bila tuntung sudah sumbahyang juhur dua rakaat, langsung aja sambung, jangan bewirid. Langsung aja qomat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Beta angkat takbir, usalli fardal asar rakataini jamak takdim, imaman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Nah, imbah nang tuntung asar jamak takdim tadi hanyar bewirid. Hanyar bewirid, wiridnya nang ringkas-ringkas saja, jangan panjang, karena perjalanan masih jauh umpamanya. Nah, jangan nang wirid-wirid nang kaya anu. Sama bulan puasa tah, bulan puasa sembahyang magrib berjamaah misalnya, wiridnya nah handap-handap aja. Apalagi mantuk saruan misalnya. Makanan balum lagi, hanya makan kurma aja tadi. Wiridnya panjang, la ilaha illallah wahdahu la syarika. Langsung aja, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Langsung aja. Habis itu ayat kursi baca sekali, jikir tiga kali, bapajam mata, babancak, sudah, doa lagi. Doanya nah handap-handap aja, Rabbana atina fid dunya hasanah. Alhamdulillah, taqabbalallahu minkum, tuh. Jangan astagfirullahaladzim, kepanjangan. Kaina ada aja waktunya. Nah, itu bila bulan puasa tuh. Tapi amun urang kada paham, lagu nang ahli ibadah, lagu nang kisah rajin beribadah, ya nang kaya jikir biasa, la ilaha illallah, belagu pulang. Parak isya tuntungan kena, balum makan lagi. Makan nang di hadapan ini tarawih. Nah, itu tata caranya. Jadi lihat sikon, lihat kondisi ya kalo. Jadi nah handap-handap aja. Jangan nang panjang wiridnya tuh. Dan mengetahui bolehnya diqasar dan niat salat jamak qasar ketika takbiratul ihram, dan tidak boleh mengikuti makmum kepada orang yang salat sempurna. Nah, kita misalnya bulah melakukan perjalanan ke sini ke Kandangan lah anggap, atau ke sini ke Rantau, masuk sudah Tembela nih kan. Mulai sini ke Kandangan, Rantau masuk sudah. Rantau nang masjid apa tuh? Nang bagus lah. Nang bundaran tuh. Nah, itu masuk sudah mun mulai Tembela nang ini. Jadi kita handak menjamak kasar gitu, ada urang sumbahyang juhur, urang situ, umpat kita di situ, lalu kita dua aja. Inya anu, inya hanya tahiyat awal misalnya. Kita umpat di situ, assalamualaikum warahmatullahi, kada sah kita, kada boleh. Amun inya umpat kita boleh, kita assalamualaikum, inya naik berdiri menambah dua rakaat. Nah, itu kisahnya tuh. Jangan nang kira-kira, ilmu nang ini kada ada kira-kira, pasti. Kira-kira nang kaya ini pang jar guru semalam, kada kawa, harus nang tahu bujur. Harus nang tahu bujur, kada mau nang bekira-kira, karena ilmu itu buniyal ilm alal yakin. Dibina ilmu itu berdasarkan keyakinan nang benar. Nah, jadi ketika takbiratul ihram, anu, niat usolli misalnya fardhu zuhri rak'ataini jamak takdim, qasran ma'mum, Allahu Akbar. Nah, ketika mengucap Allahu Akbar, terlintas di hati kita niat mengerjakan sembahyang zuhur ringkas dua rakaat jadi makmum karena Allah. Terlintas saja. Itu nang ngarannya niat, wa mahalluhu fil qalbi, dan niat itu tempatnya di hati. Itu asar sama nang itu, Allahu Akbar, terlintas kan. Tegeretek bahasa anunya, tegeretek. Tegeretek itu kan sekejap aja. Nah, sekejap aja. Dan tiada boleh mengikuti makmum kepada orang yang sholat sempurna, dan tidak boleh makmum mengikuti orang ragu di dalam bepergiannya. Nah, orang nang ini ragu misalnya. Contoh ragu itu apa? Ujar orang, ikam handak ke mana berjalan? Misalnya bubuhan sini sampai sudah di Astambul situ. Handak ke Kandangan ada jua pang jar. Cuma rasa handak tikas Mataraman ada jua pang jua jar. Rasa ragu lagi jar. Kenapa jar orang? Inya ada nang kucari jar. Napa nang dicari? Barang ai nang apa jar kena, rahasia nang ini. Kena bila aku melihat barangnya dapat di Mataraman, aku bebulik ke Tembela jar. Tapi bila kada dapat, sampai ke Rantau, sampai ke Kandangan, sampai ke Tanjung, kucari ini barang aja. Nah, inya ni ragu melakukan perjalanan, kada pasti, maka kada boleh mengkasar. Pasti-pasti aja, dapat kah kada kah barangnya, tujuanku ngini ke Kandangan misalnya, dapat kada dapat. Nah, amun nang kaya itu tadi kan, bilanya dapat aku bebulik, nah ini kada boleh. Jadi ragu itu kada boleh. Bepergian diketahui tempat tujuannya. Nah, tempatnya diketahui. Menjauhi daripada niat yang menafikan kasar. Nah, menjauhi niat yang menafikan kasar. Artinya mentiadakan kasar. Dan yang meragukan padanya. Jadi keragu-raguan itu dibuang. Ya ambil nang sudah, pokoknya ka Kandangan berjalan, dapat kada dapat barangnya. Jadi dinafiakan keragu-raguan itu. Dan sholat jamaah kasar sudah boleh apabila melewati batas kota. Batas kota. Ke Tembela nih, di mana batas kotanya? Nang masuk Karang Intan, nah, boleh sudah tah. Anggap di Padang Panjang pian sama, boleh sudah. Buhan Tembela ini kan Araniau. Araniau ini kan kecamatan ya lah, ada nang batas kota nang Karang Intan tah. Nah, limpat situ boleh sudah mangkasar tah. Cuma amun di sini misalnya Amang Udin misalnya, kena aku di muka situ menjamak kasar, ya kada boleh masih di kampung saurang, limpatakan batas kota dulu, batas daerah. Apalagi di Padang Panjang, apalagi pian nang di Istanbul, sudah boleh banar. Nah, itu syaratnya. Melimpati batas kota atau batas kampung. Nah, itu. Jangan di sini, di muka situ, kena di polsek aku umpat sembahyang ya. Kada sah ya. Amun mangkasar tuh, amun nang biasa aja boleh-boleh aja. Dan sholat jamaah kasar sudah boleh apabila melewati batas kota atau batas kampung tadi, atau batas suatu daerah yang biasa diketahui pada umumnya. Nah, jelas kalau ini masalah jamaah kasar tadi sembahyang. Nang kaya pian misalnya ziarah-ziarah, ke mana kah, ke mana kah. Nah, itu kan biasanya kasar, jamaah kasar. Nah, tapi misalnya pian ziarah nang daerah Banjar, imbah daerah Banjar kena ka Kuin, imbah itu ke Sungai Jingah. Nah, itu boleh menjamak biasa aja. Jamak takdim atau takhir, cuma tamam. Juhur ampat, asar ampat, boleh jua. Cuma ampat aja. Kenapa jadi ampat-ampat? Karena perjalanan itu kurang daripada 84 kilometer. Nang tuju ke sananya aja kurang. Sini ke Banjar apa? 60-an ya lah. Nah, itu kurang lebih. Jadi, boleh pian itu menjamak. Cuma jamak tamam ngarannya. Usolli fardhu zuhri arba rakaatin. Kada rakaataini, kada dua rakaat, kada. Tapi usolli fardhu zuhri arba rakaatin Jama takdim makmuman atau imaman lillahi ta'ala, Allahu Akbar, ampat rakaat nang kaya juhur biasa. Tapi niat menjama, jama itu artinya menggabungakan dua sumbahyang di satu waktu. Imbah itu, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ampat rakaat sudah, langsung qomat. Imbah itu, usolli fardhal asri arba rakaatin makmuman jama takdim lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Jadi asar kada sembahyang lagi sudah. Nah, itu boleh. Tapi amun handak dua rakaat, harus lebih perjalanan itu daripada 84 kilometer kurang lebihnya. 80 kilo gin boleh ai sudah. Nah, itu masalah nang sembahyang jama nah. Masalah sembahyang jama, amun di kampung aja kada boleh. Aku handak maumpan iwak jar situ, kena aku manjama di Karamba situ, ya kada boleh kan. Karena di sini-sini aja kada boleh. Limbah itu pulang al-jum'atu. Nah, ini masalah sembahyang Jumat. Lafaz salat Jumat, usolli fardal jum'ati rak'ataini makmuman atau imaman bila jadi imam lillahi ta'ala. Artinya, aku niat salat fardu Jumat dua rakaat menjadi makmum atau imam karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, orang jadi imam itu bacaannya harus fasih, harus bisa mengaji inya di pesantren. Atau ibarat inya kada bisa mengaji di pesantren, bisa mengaji Al-Quran dulu lawan gurunya. Jadi tahu hurufnya tuh. Amun orang kada bisa mengaji, artinya kada bisa belajar lawan gurunya, atau belajar itu waktunya kada cukup, ilmunya kada cukup, tasalah jua. Ijaja aja sama, zal lawan jim tu sama. Ijaja. Nah, jar malaikat nih, ini napa nang ini? Izaja kah, ijaja kah? Atau kayak siapa sih? Izaza aja. Wah, huruf napa ini jar malaikat? Nah, itu harus dipelajari huruf-huruf Al-Quran gitu. Jadi apabila ada nang fasih, nang fasih itu jadi imam. Bila kadada nang fasih, sudah siapa nang ada terserah ai. Bila kadada, nah, cuman nang fasih ini sapalih inya anu supan. Nah, itu penyakitnya wadah kita nih, supan. Supan aku aja. Nah, kenapa jua urang jadi supan? Nah, salat Jumat dikerjakan pada waktu zuhur dua rakaat. Jadi orang sembahyang Jumat tuh pian, misalnya jam 2.30 inya hanyar bejumatan boleh. Nah, kayak zaman Covid bahari di Kampung Melayu tuh kan inya di Martapura tuh kan dijaga oleh polisi. Polisi Satpol PP itu di masigit dijaga. Nah, kayak maling ha lagi ya Allah. Pada orang handak sembahyangan. Nah, itu zaman nang paling kejam zaman Jokowi itu. Kada kawa dilupaakan. Orang handak sembahyangan, polisi diturunakan. Orang handak sembahyangan, Satpol PP diturunakan. Orang handak sembahyangan, tentara diturunakan. Dijaga orang sembahyang ini di mana mandak akal. Nah, itu pang fungsinya kekuasaan di situ. Amun penguasanya baik, itu kawa aja diatur nang kaya itu. Nah, itu kan. Jadi di Kampung Melayu tuh bahari karena dijaga, bubuhannya tuh kan, bubuhan aparat tuh kan menjaganya itu di awal waktu. Ibaratnya tuh mulai jam 11.30, juhur anggap jam 12, waktu Jumat anggap jam 12 surang bang. Jadinya 11.30 tuh jaga sudah. Jadi bila orang datang suruhnya bulikan, bulikan, bulikan ikam jar. Padahal orang ini handak beribadah disuruh bulik, di mana-mana akal ya Allah. Nah, itu zaman nang paling ujar urang bahari, di zaman PKI itu kadada nang kaya itu bahari. Di zaman nang panang Jokowi ini. Allahu Akbar, han, tetami pian ya Allah. Zaman Belanda kadada bahari, zaman Jepang kadada bahari. Zaman Suanang nang ini nang ada han, harat banar Suanang nang ini. Inya kujihing-kujihing aja pian. Jangan disangka orang kujihing-kujihing nang pina kada pintar nang itu kada pintar. Pintar inya. Nyatanya pintar memintari orang. Nah, itu kan. Kelakuan pina membungul aja. Jangan disangka kada sugih orang nang itu. Pada sugih banar orangnya. Ikam tahu lawan Haji anu jar, kada tahu aku jar. Tuh nang membasuhi piring tuh orangnya. Oh, nang itu aja bosnya jar. Hah? Ada tuh kejadiannya. Umpat jua basasurung saruan, umpat jua basuh. Ujar urang mana haji nang sugih nang itu, nang bos nang itu. Tuh nang basuhi piring tuh orang aja. Oh iya aja, baju nang buruk-buruk aja sidin, salahnya inya bosnya. Hah, jangan disangka-sangka orang kaya itu ya kalo. Nang kaya anu ni nah, jangan disangka siapa ngarannya. Pina wali ini siapa? Iya, kalau pina jadi bos inya kena ya lah. Wah, pakai Fortuner kena inya. Bini ampat nah, dua di kanan, dua di kiri ya lah. Kada tahu kita nasib, nasib ya nasib. Nang ngaran nasib baik tuh baik ai pian, kada kawa dianu pang. Kada sepak amasnya bulik kena, kada tahu ya lah. Sepak intan kah? Apalagi bagincu intannya, Intan Purnamasari ngaran misalnya. Kada tahu nasib. Jadi kada kawa kita menilai orang tuh, kada kawa. Itu rahasia Tuhan barataan. Nah, di situ. Salat Jumat dikerjakan pada waktu zuhur. Jadi kisah nang di Kampung Melayu tadi. Aparat bajaga jam 11.30. Jadi aparat ini melihat masyarakat nih kadada nang ke masigitnya, waktu sudah jam 1 kan, udah bulikan aja buhannya. Bubuhan aparat bulik jam 2 bubuhannya hanyar ke masigitan. Jam 2 mulai rumah hanyar ke masigitan. Aman, aparat kadada, masukan aja sembahyangan aja Jumat. Cuma mic, mic dalam aja mainakan, mic luar mati. Kena mendangar kena disuruhnya bulikan pulang orang sembahyang. Nah, kayak Israel tuh kan, orang sembahyang diusirinya Israel tuh. Buhan Yahudi. Orang Palestina sembahyangan, suruhnya bulikan. Orang mangaji disepakinya, nah Israel tuh. Sini kadada kalau Israel lah. Jadi bubuhannya itu bahari itu di zaman Covid itu jam 2 anu datangan, sehingga sembahyang Jumat biasa, cuma waktunya aja diundur sedikit. Karena waktu berjumat itu sama waktu juhur, sampai orang bang asar hanyar kada boleh lagi. Nah itu mensiasati. Ada amun daerah Jingah Habang bahari, lawang masigit di muka ni nah ditutupinya. Jadi jalan nang tuju ke Padang nang itu. Jadi kendaraan sepeda itu parkirnya di pehumaan, di muka kosong. Kenapa? Karena ya nang diburu bubuhan aparat tadi itu pang. Salat Jumat dikerjakan pada waktu zuhur dua rakaat. Syarat wajib Jumat Islam, Islam. Balig, agil berakal, merdeka, laki-laki, sehat, dan bermukim. Artinya bertempat di tempatnya kan, kada melakukan perjalanan jauh tuh. Dan syarat salat Jumat dan syarat sah Jumat dikerjakan pada waktu zuhur dan dikerjakan di tengah perkampungan. Bagi masbuk, ia harus menuntuti satu rakaat daripadanya. Orang-orang yang salat pada Jumat tersebut paling kada 40 orang atau lebih daripada orang yang bermukim yang wajib atas mereka Jumat, dan mendahulukan dua kali khutbah. Makanya kan ada dua kali khutbah. Nah, itu syaratnya sebelum melaksanakan Jumat. Artinya sebelum melaksanakan sembahyang Jumat. Jadi nang kisah orang sembahyang Jumat nih jadi masbuk misalnya. Misalnya si masbuk, masbuk nih artinya orang ketinggalan, ketinggalan anu, imam ini sudah sembahyangan ya tadudi. Nah, itu masbuk ngarannya, bahasa Arab tuh kan tadudi bahasa kitanya. Jadi di sini dikisahkan bagi masbuk ia harus menuntuti satu rakaat daripada sembahyang Jumat itu tadi lawan imam, lawan orang banyak tuh satu rakaat. Amun kedua rakaat kada sah Jumatnya, makanya wajib sembahyang juhur bahasa. Misalnya imam ini posisinya sembahyang Jumat itu sudah rakaat kedua. Hal ataka haditsul ghasyiyah, wujuhu yaumaizin khasyi'atun amilatun nasibah, sampai habis Allahu Akbar. Rakaat kedua nih, Allahu Akbar. Nah, makmum itu harus mendapati tuma'ninahnya si imam ini. Terlambat kita aja. Allahu Akbar, langsung aja tuh, jangan baca Fatihah. Allahu Akbar, langsung aja dapat tuma'ninah, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Ya lah, sekali dapat inya sami Allahu liman hamidah. Maka inya sarakaat aja jadi menambah. Tapi misalnya nang kaya ini nah, Allahu Akbar, ujar imam nih, ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Imbah itu orang nih datang, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, inya hanyar mangkat takbir, maka wajib inya itu sembahyang juhur. Jumat kada sah. Kenapa? Karena inya tertinggal banar. Nah, lain kita sembahyang biasa. Sembahyang biasa tuh imam handak salam, tahiyat takhir, at-tahiyatul, datang masbuk, Allahu Akbar, langsung duduk. Boleh menambah ampat rakaat inya bila sembahyang zuhur, tiga rakaat bila maghrib, dua rakaat bila subuh. Tapi amun Jumat, paling lambat harus memperdapati tumakninahnya imam di rakaat kedua ketika ruku. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Allahu Akbar, nya, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Ini waktu paling lambat. Amun sudah imam ini menyatakan sami Allahu liman hamidah, maka kada sah sudah sembahyang Jumatnya. Maka inya wajib sembahyang zuhur. Amun handak Jumat jua badadangar ai di mana masigit nang pina lambat lah aja. Masjid sebelah sana udah datangi sebelah sana. Mun sawat aja, kada sawat paksa zuhur. Nah, itu ma'al isim ditambah dengan dosa jua. Kenapa gerang lambat-lambat ya lah. Anu ja ulun hanyar kawin pang, jadi anu aja, kada ada urusan hanyar kawin ya lah. Hujan harinya ya kada ada urusan. Nah, itu. Mudah-mudahan kita selalu mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, disehatakan badan kita, diluasakan rezeki kita, dimudahkan urusan kita, diberkati kehidupan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ala nabi salamullah. La ilaha illallah, ala nabi salatullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim ajma'in. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Allahumma wasi' arzaqana, sahhil umurana, yassir umurana, waqdi hajatina wal hadirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Ya Maulana ya Mujib ya hadiran la yaghib. Tawassalna ilaika bil Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taqdi hajatina, tuyassir umurana, tusahhil umurana, tuwasi' arzaqana ya Allah, halalan thayyibah ma'al barakah qarib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana